Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muntu aziya kessú Rohingya koumor ferecani loi aiccí. Zedún decót asé, edún decór mazé ki añárar Rohingya koum ki ferecanit asé, náki kúcit asé? Óite fare kessú manúic kúcit, ar kessú manúic ferecanit. Ar kessú manúic no kúci, no ferecani. Endilla faa lage. Te añí onoráre aziya ekkán noiya ekkán information loiyóre onorar muntu aiccí. Afsus goríba, dua goríba, ferecani goríba. Ar ze ziyót faro yían mazé share goríyóre video yíanoré zeddúr faro eddúr gorí diba. Te aziya tarík óiye de 2 tarík, 2 mac, 2025. Fúniso. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Duniyar dec itta báiyaindóre fúañti zadde. Añára hodún Rohingya mozolum manúic. Bormar decót aiccí de. Aijja Matiya kemp Goalpara, Assam Guwahati Goalpara Matiya kemp yían. Yíanor mazé añára manúicor hondilla zulum dehó ya. Só ya báiyain. E cítor dinor mazé ratiya uggúa uggúa fatol hombol loi hendilla gorí táikke diya. Ín maiyafuain na, eçé horgína. Gór yíanor mazé barandar mazé ín maiyafuain na, yíanor mazé ín morotfuain na. Te añára horotalot laimmi de aijja 2 dinor hána fani nái añárar. Añárar gura fuaindór hána fani nái aijja 2 dinor. Só ya bazi ókkol, añáráre eri dibar honó hotá nái, 12 14 bosór óigiyoi, kiyóttu 27 bosór óigiyoi. Endilla ari añárar halot eri dibar honó hotá nái, dhoór dhoór manúic aiyé de ítarare honó kessú hoilé ítara añárar hotá yó nofúne. Yíanolla bóli añára aijja horotalot laimmi de. Bazi ókkol saiyóre añárálla ekká dua goríba de eri. Eén thándar mazé gura gura fuain loi ere ere ya, yíanor mazé maiyafuain na, ere baáre ya, barandar mazé. Ín morotfuain na. Eçé 80 bosóijja burá manúic asé. Aijja 2 din lóti uwaiccá. Uggúa gura fuaindór hána fani nái há. Bazi ókkol añárálla ekká dua goríyo. Yían Assam Guwahati Goalpara Matiya detention camp. Yían kemp bóli hoiyóre nam goijjé de, yían honó kemp noó, yían ziyólottú baró hora aró. Yíanolla bóli añára neeli nofarí de, añáráre eri nodé de, yíanolla añára andolon gorí de. Yían ekká saiyóre dua gorí añárálla ekká. Buzí faijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Cúkuriya báiyain, onora fúni faijjó. Tóile añíyo fúni onorar muntu. Ebar buzí faijjó to? Yián óiye de Indiyar mazé ziín niki añárar Rohingya koum ókkol asé, tarar information noiya gorí. Tóile yar age yó uiththé de asé, Saudi Arobor ziyólhánattún, Indiyar ziyólhánattún, endilla endilla bibinno decór hálot ókkol, Rohingya koumor hálot. Tóile añára beca beci hoilam, ó Rohingya koum ókkol, decóre foóraiyóre nozaiyógoi, fiddí nozaiyógoi. Tó zehón giyói, kualot asé, rizukot asé, e decór hána háibolla rizuk ín hágoi foribó hámaka. Toi aziya 12 14 bosóror eén hoódde añára Rohingya koum ziyólhánat. 8 9 bosóror ziyólhánat. 20 80 bosóijja murubbi ókkol uddúa asé eén hoódde. Maiyafuain morotfuain. Tóile añára ki buzír? Ziín niki añára Rohingya koumor murubbiyana daháito sar onlainot, sosiyal midiyat, ar rifujir kemor mazé, Bangladecor muhajir kemot zaiyóre murubbiyana goittó sar. Endilla murubbi ókkolottu ki gora fore? E maa boinain murubbi ókkol inolla. Fottí zonottún rikuwes gorí soónsa Indiyar hókumotoré fori dóri hoóiyoré, aziya Indiyar hókumotoré honó dhairek sibiyoré bola zori zur gorí faijjum de noó. Tarforó fori dóri zodi hoilé norom gorí, noromor zaga, hokkol zagar mazé tíyai fare. Toi yíanolla añárar murubbi ókkolóttu, añárar báiyaindóttun, añárar ziín niki lekí fori zane de, endilla murubbi ókkolóttun zeddúr faro eddúr e bídiyo gánor nisottún, e bídiyo gánor mazé loiyóre ze ziyót faro yór mazé endilla lekáleki gorón añárattú zoruri buli buzí. Mor báiya, aziya aññí ezzonottú noó feç asé de furedde, onoráttu noó asé feç. Maa boinaindór ador onoráttu noó asé. Tóile onoráttu noó de añáttu zendilla niki hóraf laiggé, ocánti laiggé, aijja ocánti yían onoráttu noó lagibó de yían aññí hoibar. Toi añára onorá faillé e bídiyo gán ze ziyót faro, yór mazé zeddúr faro, Facebookot faro, Twitterot faro, Feisot faro, ziyót faro yór mazé onorá lekíyoré cúndor gorí Indiyar hókumotor hañsé rikuwes goró ekkána gorí. Añáráttu honó murubbi nái, Ruáingga koumottú añáráttu honó lidar nái. Onorá hoibá de, añára hodin am pablik, añára hodin masum, añára hodin endilla pablik maincé, onoráttu rikuwes gorí de, añárar maa boinain inoré ki eri diya za. Añárar maa boinainde kosúri gorí tákileyó, añára fottí ekzonor fokkóttun, añára Ruáingga koum hísafe onoráttun kóma, maf, zuk, añára beggún sai. Zodi kosúri gorí tákile, e kosúrilla añára fottí ekzone maf, fottí ekzonor torfóttu añára maf sai. Tarforó onorá e Ruáingga koum mozulum ocóhai inoré onorá meérbani gorí Allar waste sári dibálla kucíc goró. Bicí beétor óibo e mozulum koum inoré zodi onorá Allaré saite onorá zodi endilla suri dódde zodi óile, sári dódde zodi óile, bicí meérbani óibo. En hoiyóre añára fottí ekzonottún yíanor mutalek rikuwes gorón bicí zoruri buli buzí. Mor báiyain, añár uggúa bóin zodi honó ek mikká zulúm hádde zodi óile, añáttu hoilla zolon saá. Añár uggúa bái honó ekkánor mazé zodi endilla cóhoctho fadde zodi óile, añáttu hoilla zolon saá. Mor báiyain, añára yían nogorí, añára kúcir anondor mazé onlainot, sócal midhiyat, Tiktokot, Miktokot, añára boóut dhoilla torika loiyóre añára kúcir mazé así. Tóile añára kúci yían zodi bad diyóre Allaré razi goríbolla niyote, añár bóin uggúa honnúa duk far, añára nizor koum uggúa honnúa duk far, añár maa bóinain hondilla torikat asé dé, Arkanor zominor mazé hon hálot solédde, yíanor yadgiri goríyore añára onoráttun, fottí ekzonottún ferecani zahir gorón añáráttu zoruliya. Añára zodi onlainot, Tiktokot bóli hoó, Facebookot bóli hoó, Feisot bóli hoó, Twitterot bóli hoó, añára zodi ferecani zahir gorídde zodi óile, añáráre iín duniyaiye nobuzíleyó, itará iín kiyólla ferecani gorédde, ki óiye dé, en hoiyóre saibó de yíanor mazé leká loi, icára loiyóre tará kessú buzí zaibói. Te añára zodi yían goillé, añára kúci zahir gorídde yíanottún aré yían betor óibo né náki uán betor óibo bái yían? Añára onorá nobuzí. Kiyólla nobuzídde? Añáráre gumrá gorí félaiye. Añára cóitanor dúhat fori giyói. Añára cóitanor dúhat fori giyói. Eén eén báiyain asé, dec bidecór mazé kunor mazé fori roiyé. Arkan decór maa bóinain hondilla torikat asé dé, hon hálotot asé dé, yían uddúa hoi nofaré. Úde añárar maa bóinaindór, añár uggúa koum óiyoré, añár uggúa decótti óiyoré, añár uggúa farailla óiyoré, añár uggúa somazor óiyoré, añárar maa bóinaindór ijjot loiyóre bólke faillé kéladde onlainot. Mor báiyain, Allar waste yían gorónottún aré añára zodi hár ek thaimor mazé Allaré razi goríbar niyote ferecani zahir gorídde zodi óile, online ot, social media t, ze honó zagat mazé añára zodi ferecani zahir gorí de zodi óile, añárar halotoré Allaye bodolai dibo, hámaká usíla tar milai dibo. Tó mor báiyain, añára faille fottí ekzone ferecani zahir goríyum, kúci zahir goráttun aré. Añáráttu kúci zahir goríbar thaim no añáráttun. Añáráttu kúci zahir goríbar ki añára endilla koum no. Ki añárar uottún sil urer. Añára ehón ikká giliyó thái nai, ikká giliyó thái nai, muúmikká giliyó háir nai, fissá giliyó háir nai. Añára mazé hále doriyar fúañr mazé. Tó añáráttu kúci zahir goríbar faida asé né mor báiyain? Allar waste mor báiyain, honó báiyain de, guccá bezar no óiba. Kiyá onoráre hoói faijjum de tolla hoóidde. Onorá nizor decóitta de tolla, nizor báiyain de tolla, endilla goríyoré onoráre beggúnoré hoóidde. Aijja aññí ekzonolla no, añár bóinolla no, añár bou fuaindólla no, aññí fottí ekzonolla mor báiyaindóre request gorát así de. Tóile faille mor báiyain, añára ferecanit tákiyum, kúcit ma no tákiyum. Añára kúcit zodi táki de zodi óile, añárar duk faidde iín oinno decóittaye no buzíbo. Añára ziyót zaiyum mazé zodi añára zodi ferecani zahir gorí, ó añárar maa bóin endilla duk far, añára decót zai no farir, añára decót gilé endilla goríbo, añárar maa bóin endilla duk far, añáráre eén gorér. Yían zodi añára zodi ze honó uggúa koumor fúañti boiccí, añára zodi yían zahir gorí de zodi óile, añáráre guli no maribó. Hás gorí añára bout dhoilla torika loiyóre, torikar maincór loiyóre añára boiyí de eçé, cúde añár gán aññí hoói de, aññí zahir gorí de ekkán. Nizor decór ferecani ziyán asé, yían zahir gorí de. Mor báiyain, tará aró afsús goré, ferecani goré tará. Tó faille añára fottí ek báiyain de, e hamot ma tákiyum, añáráre Allaye honó ekkánor, honó ekzonor usíla loiyóre añárar kúci muúmot zindigi ma aibó. Tóile buzí faille bicí behétor óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video saiyé de yíanolla fottí ekzonoré.